Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe di Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos un di e corredornan di Ronde van Aruba cu a kibra record di cuatro participante Team Bestial a kibra record di Ronde van Aruba recientemente. Nos ta refiriendo na Alex Hodge cu tabata un participante di e Team Bestial pa Ronde van Aruba. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Alex Hodge. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Alex Hodge. Alex, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Saludos televidentenan. Kom bai Claret. Alex, na prome lugar, pabien na e team di Bestial ku a kibra e record di cuatro corredor den Ronde van Aruba. Konta nos kon esaki a bai, pasobra ku hopi ta e ta noticia. Segun mi por a kibra pa diestres minuut? Sí, pa diestres minuut. Dos aña pasá dos koredónan ku ta den e team aktual di esun ku nos ta traha ku ta One Alliance, nan tabata tin e rèkòrt kaba, ta ta kuater ora i 35 pa 36 minüt segun mi. I nos a nos a sera kabes e aña aki, dos aña despues, nos a sera kabes pa e tòp e tòp atletanan, e tòp kuater atletanan di Aruba pa por uni forsa anto bra gewoon bai bai kibra rèkòrt. E ta difícil pa kibra record aki? Uh, mirando ku tabata tin dos koredónan mas mas lihé ku e dosnan ku nan tabata tin anterior, uh, mi no ta bisa ku e ta fácil, pero e ta e ta posibel, e ta posibel. E por si? Si. Si, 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 si. Awor, konta nos, konta nos di e preparashon. Kiko boso a hasi èkstra pa bisa karamba, ey, nos tin ku bai p'e pasobra ku Ta e 72 deel door 4 ta tanto kilometer cada un ta haya, pero e tereno y atras ta diferente cu e tereno bo bin playa, bin ariba. Correcto, correcto. Um, pa tur hende a train uh, individual, um, manera Clarence sa caba, mi ta biendo for di e, e, e full marathon di Rotterdam. Uh, bo tin un Christian Pereira cu ta corriendo un dje cinco den, uh, den un half marathon. Bo tin uh, Jetterson Fleur cu ta corriendo un dje cinco den half marathon. Bo tin André Angela tambe ku ta biniendo tambe ku ta kuriendo bon tambe den half marathon ke men. E dos bia nuebe ku nos mester a kore ku ta ya diesocho kilometer tabata algo ku nos por a hasi. Mirando ku nan tambe ta bon den e dies dies kilometer ku nan nan tambe a kore par di par di siman pasá i nan a kore na e Harry Jansen i nan a kore un bon tempu ta djis sali fe e pick-up kore bo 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 ocho pa nuebe kilometer, subi bek den pick-up un rato, relax, recupera, mas miho cu bo por, anto sali haci e di dos bia. Anto, ey, nos a sali haci esey, anto el a, el a, el a sali hopi bon, el a sali hopi bon. Dus, cada coredo a core un solo biaha nan, nan, nan cosa of nan, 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 nan distancia of nan a core den diferente biaha? Nos mester a core den, den dos, dos biaha, ke men, cada hende a haya dos Ocho biaha, ocho careda, laat mi pone asina, e tabatin. Corecto, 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 colega. Asina mes. Abo, e ta mas facil e ora di e coredornan? Ai si, paso ma yegi kore aktualmente mi tin ami ku Paul Belloni tin e record di duo. Esei ta dos bia 36, dus dos bia 36 kilometer ban bisa. Paul a kore 18 dos bia, ami a kore 18 dos bia, anto e no ta fásil. I esaki ta ta tiki mas mihó ku ya e ta e ta split den kuater, pero e úniko kos ta ku bo ta korendo hopi mas duru. E speed ta hopi mas duru pasobra nos ta nos ta pensando riba e rèkòrt ku ku nos ke kibra, bo komprende? Dus si ta ta e no ta ta fásil, no ta ta fásil manera ku bo ta pensa, Esei ku ta hende ta pensa. Esei tabata mi siguiente pregunta. Ku boso tur kuater a bisa karamba, komo mi ta kore ocho biaha, dos biaha e e trayektoria ku bo mester kore, mi mi por pone mas speed tambe ora ei? Si, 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 si. Sei, sei ta konto. Um, kòrda bon, e promé koredó mester a bai full kontra biento. Di kazerne pa Anker taba full kontra biento. E di dos koredó ta haña ele kontra biento i Kamin di Santo. E di tres koredó ku tabata ami haña mi den e, e seronan di Arikok. Ken ta subi ba, subi ba, hopi benòut detras nan. Uh, bo mester wak pa obstáculonan. E tabata difícil. E di kuater tabata ta den den santo i um, asfalt. I uh, e tambe ta tene hopi duro pasobra patras di uh, gold, uh, gold, gold mine nan, bo mes sa e kaminda detras nan ta full 100% off-road. Ke men uh, bo tin ku letterlijk wak unda bo ta trapa pa bo no trompiká, pa bo no dal abou kesei nan. Pero e tabata hopi gezellig. Na e momento boso bira skina yega riba asfalt mi di ah, einan boso mes a bisa ey e tempo ta ey, nos ta yega ey, nos ta logr'é. Korekto, korekto, korekto. E ora ta full gas, gewoon bai sin pensa nada. Nos tabata kansá si, mi por a wak esei den tur di nos, tur di nos kara. Nos tabata, nos tabata ègt kansá, nos tabata pensando riba e di dos rònt, ke men e promé ta ta duru kaba, imaginá bo esun di dos, i esei ta kasi full kontra di bientu, sufrimentu, pero e tabata, e tabata worth it. Vooral ora bo bin di playa bai. Sorry? Di playa bai bai Sabaneta bai bai na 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 Maniz Kazerne. Pidi un bon pida biento ta dal bo cara constantemente. Un, un bon un bon pida biento. Entonces sei ami ku uh, Jethro sin flota tinele. Uh, ku nos uh, biento tata gewoon uh, wow, tata gewoon e taba da te, nos ta sinti, nos ta sinti echt. Anto ja, dus nos mester just gewoon wake up anto Sa kiko nos kier a logra, anto gewoon nos a bai p'e. Tremendo. Tende, tin mas idea den ta para conforme formato cu boso haci kinan di forma cuatro lider den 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 boso categoria pa cualkier otro carera? Wel, ma ma stel ervoor, door cu mi a bai Sint Maarten core e relay nanan cu ta di djesun hende, ban bisa, esey tambe ta rond rond di Sint Maarten. A stel ervoor in e grupo y ya nan ta nan nan kier nan ta hopi interesa pa haci el ke men sey nos ta purba wak si nos por keda kla kesey pa november nos bay Sint Maarten anto pone un un record de bou nan tambe ya. Televidente laga nos hoy time out kortico asina ki nos bin bek nos tin mas ku nos kampeon Alex Hodge. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku señor Alex Hodge, nos long distance runner, un di nos long distance runnernan di elite. Ey Alex, kiko abo mes tin den tin den tapar awor aki? Awor ki otro siman kaba nos ta nos ta riba e e kuater dia di Aruba Bank, nos ta bai p'esei, ta bai ta den esun di Guardian Group, Metafit, despues di esei ta juli, augustus, september mi ta van plan di bai Medellin pa hasi una half marathon pa den preparashon pa mi bai Valencia december, Spaña. Na Valencia full marathon. Half marathon? Si, si, full, full marathon na Valencia. Ah, september, september 3 mi ta bai um, kore e uh, media marathon de, de Medellin. Ah, ah, september 3 de Medellin? Si, korekto. Ok. Um, Bo ta haña ku boso lo por a mehorá e tempu un tiki mas? I dikon? Sí, nos por hasi esei ku training, ku mas training. I mi ta kere ya si nos kuminsá ègt train huntu, pasobra tur hende ta apart. Ya, nos tin e dos guynan ku ta André Angela ku Jetterson Fleur, nan ta den nan den nan team ke men nan ta train huntu. Christian Pereira ta un banda, ami ta un banda, ke men mi ta kere si un un par di luna promé ku un evento asina aki nos prepará huntu ke eseinan, traha riba un par di táktika ke eseinan, mi ta kere ku ya e por baha hopi mas. Well, Por baha hopi mas. Loke bo ta bisando mi kinan, mihó koordinashon, un mihó koordinashon, un mihó komprendementu entre bosonan komo atleta i boso organisashonnan, nos mester por baha e tempu di kuater kuantu? No. Kuater 21, 50. Sí, boso mester por baha e tempu ei di Ronde van Aruba. Bo ta kere? Ai sí, ai sí, ai sí. Se ta, se ta sigur ku sí. Pasobra ku tin, tin, tin par hende ta wak boso. Nan di si boso Ah, por, sí, nan sí, sí, tambe sí. por. Claro. Tur cosa posibel, no? P'esei ya, na manera ta bisa, records are made to be broken. Dus, nos ta djis tin ku sera kabes anto bai p'e. Kon bai That's henter what it is. organisashon di Ronde van Aruba e biaha aki? Tremendo. Ya, mi ta, mi ta, mi ta traha den Mariniers Kazerne ke men. Mi ta, mi ta ku e, e hulandesnan, dus dia den dia afó ke eseinan. Nos ta konversá di ful e kos. Nan ta wak e komo un algo hopi fun pa e komunidat. Di, di nos banda, di mi banda, nos ta wak e komo kompetensia, nos ke kibra tempu, nos ke, nos ke pusta kontra otro. I mi ta sigur hopi teamnan ta wak asina tambe. E aña, dus mi tin de kere tres, kuater aña ta hasiendo esaki den ronde, anto mi ta wak ku e apoyo kanti kaminda ta birando hopi mas grandi. Ma i ke kompetí na Vierdaagse na na Nijmegen, esei tambe ta un un kaminata di kuater dia, 40 kilometer pa dia. Ma i ke gana nan tambe, nos sigui gana Arumel. Ku bo ta wak hopi hende kanti kaminda manera karnaval, hende ta apoyá bo, grita bo nòmber, e ta algu Bale la pena, bo sa, pa bo ta lantá dos or, tres or, kuater di madrugá gewoon ta Tremendo, kore, tremendo. anto bo sa hende ta gewoon apoyá bo, ta gewoon tremendo. Bo ke men Hopi nice. e aña aki ta tin mas ambiente ku aña pasá? Sí, sí, e ta birando mas grandi, e ta birando letterlijk mas grandi. E ta mane, mane komo bo ta bisa, bo tin e djube mòni di karnaval ei, e ta, e ta birando algu asina, hende ku ku muziek, bo sa, e ta hopi leuk, hopi leuk, hopi leuk. Imagina bo, boso bai ku un grupo di karnaval, bai e promé parti, anto ku grupo di karnaval i boso na karera. Wel, ey, hermano, Imagina bo. hermano, pabien, pabien ku boso logro. Danki pa ta Boso ku nos danki. awe un biaha mas. Danki, Televidente, danki. awe ke gran honor nos ta tin nos programa un di e koredornan elite ku nos tin aki na Aruba di distansia largo, señor Alex Hodge, kende ta parti, kende a forma parti di e team ku a kibra e rèkòrt di Ronde van Aruba den kuater koredor. Awe den Time Out, nos amigo Alex Hodge. Alex, masha danki i hopi suerte.